Tu dovevi dire che non era vero, ti ho detto di mentire puttana di me Non ce la metterò più Ma vaffa a culo non ce la fai Ma che cazzo dici Carolina Ma che cazzo dici Ma sei cretina Trovavo il modo Poi sulla terrazza ti vai a mettere Vai nelle cazzo di catacombe di merda Non vai sulla terrazza Siete due coglioni Guarda di nuovo il cavolo Ma che ghieto Si arrappeggiato guarda Ma non dire cazzato No guarda Eh Non dire cazzato No vai piano Facciamo qualche gente No Vai piano Devevo scappare ci sparano questi Vuoi capirò No No Oddio Cazzo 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 Cazzo